Àdùkẹ́ Adé àní mo mọ̀lé tapá lè pé Olúbísí ọmọ ẹranko. Àdùkẹ́ Adé mo ti dé sí gbàgede ọjà rẹ̀. Ẹ jẹ́ kí n relé Olúbísí ọmọ ẹranko yáyó. Àwọn ọmọ ajá ẹlẹ́ranko náà ni mo ń pè rí. Ọ̀tẹ̀tẹ̀ ń tapá ọmọ Fámúṣèlú. Àwọn lọ́mọ àtẹkùn ńláńlá ń bẹ nínú omi. Omi ìkan bẹ nínú ilé wọn. Omi abíyá pọn ni. Tá bá jọ jí kájọ máa gbára wọn lómi mu ni. Níbi tí kinní àti kinní gbé ń ṣeré. Ẹ pé kí kinní ó máa jẹ gbádùn ara wọn lọ ni. Ẹ sọ mí yẹ ẹ tapá ọmọ Fámúṣèlú. Mo kí babaláwo rojú kókó. Mo kí ìgúnnú rojú kókó. Àbí nítorí dákúndábọ̀ tí wọ́n ṣe ni Ọ̀rúnmìlà dákúndábọ̀ fi dénú. Ṣé mo pọ̀ ọ̀tọ̀ ní tápà tí ń ta rú? Ọ̀tọ̀ ní tápà tí ń ta kúlíkúlí. Alọ́tọ̀ ní tápà tí ń ta fún ẹ̀jẹ̀ ojúlówó tápà nígbègùn nílé ọmọ olúorẹ́. Yàlẹ̀yàlẹ̀ tó bá yan tápà lálẹ́ yóò sì sinmi agbájá. Èmi tí mo yan rẹ̀ mo yan tápà lálẹ́ lọ́jọ́ sí ẹbí mi pé kí ni mo rí fún tápà. Iṣu túbá, irú túbá, ata túbá, àlùbọ́sà túbá, tìmátì túbá, ìpàntóró túbá. Ìpàntóró tó lóhun ní túbá ọ̀tẹ̀ǹtẹ̀ ni ó fojú rẹ̀ rí máa bọ ọ̀tẹ̀ǹtẹ̀ ọmọ rí gọ́bù. Nílé ọmọ olúorẹ́ eré tápà ni mo lè ṣe. Ọ̀wẹ́ tápà ni mo lè gbà. Ṣùgbọ́n tó bá dọjọ́ ogun tápà wọn nílé dúró nínú ilé ọmọ olúorẹ́ o. Ẹ sọ mí yẹ ẹ tapá ọmọ fàárọ̀ dáná kúlíkúlí. Òkú tápà wọn aṣòro sìn. Ẹyẹlé wọn sì má dùn yúngbáyúngbá. Ayé tápà ló wù mí. Òkú tápà wù mí rárá. Nítorí tí ọjọ́ tí tápà bá kú bàbá wọn ní ká wá fárá oyin lọ. Ká lọ wó tútù owú wa. Afárá oyin ìyẹn dọ̀ wọn gógó nínú ilé ọmọ olúorẹ́. Òtútù owú ìyẹn lọ rèé dọ̀pọ̀. Tá bá wá ra fárá oyin. Tá ro tútù owú. Ó wá kẹ́ni tí ó gbẹ̀lẹ̀ lógi ìjọ. Wọn kì í sin tápà níbù. Òró ni wọ́n sin tápà nílẹ̀ Ọya. Ẹ sọ mí yẹ ẹ tapá ọmọ Fámúṣèlú. Bí mo bá lówó lọ́wọ́, mo bá tapá relé. Bí mo sì ní máa yá padà ní bìrìbìrì. Ẹ sọ mí yẹ ẹ tapá ọmọ fàárọ̀ dáná kúlíkúlí. Mo ní ọjọ́ tí ilé tápà ń jó. Ọjọ́ tí ilé tápà ń jó mo sáré títí mo fẹ́ ẹ kú. Nítorí aṣọ kọ́ nítorí ẹ̀wù kọ́ rárá. Bí kì í ṣe nítorí ìsàsùn ẹja ni ẹ sọ.